fáilte go dtí Thar Sáile, clár a chéileann an teanga agus cultúr Gaeilge bpríomh-chathracha na hEorpa an teartaí seo. Tá mis sé teart ó bpríomh-chathair Íomhí na Portingéile in Lisbon. Tá chathair Lisbon suite ar bhruacha na hóin téagas, díre ag an éit a bhuaileann an óin le an taigin Atlanta. Thar na céta bhí tionchar olmhar ag an téagas ar Albert agus Saile na Cathra. Bunaíodh an náisiún na Portingéile 1120. Is tá an tír aitheanta mar ní amhain an chéad cua cólanna ach an cin dearna chomhaid. Trád ar bhí hín impreirt na Portingéile over a zil America has go dtí goa cantar ar imil na Hindia. Is tá rion an réisio linn go fáil, le an Portingéilis mar an cuigiú teanga is smó a lóraitear ar fud na cruinne. I gcéad fórmhar tíorí an dóin is idir theispeisí snití na frescóna ar waithín ina cuitfordibh a bhaisiú. A an teas an Portingéil is iad na tílinne glóte, gorma is bhána dar bhainneam a zúlios a bhaintear úsid as. Cinnte na héiteanna is fearr i Lisbon le an leacain a Julios a Icail ná ag an Palace Frontera aras cónaí álín a tógu is 16 sa ceithre. Tá clú agus cail air margheall ar a gcuid gardaní galanta agus a bháilithain de cuid na tílinne a Julios is stiise sa tír a léiríonn finsciltaí béileidis agus caitheanna na tíre chomáil a riorc níofa. Could you hug on the Lisbon who had Blair Reeve, Blair? Well, we may go over eco heks in Immerke agus in Masken in Immerke in Erin agus stration for my job in Portingéile I go over lahai realtas in Portingéile it's in Immerke freshen. En is Tom I go over ma grachtas Tom I gerucht eilshoe mar lewer. Agus could you tell bonnie air? Tas fui an Immerke on Erin godi in Argentine. So rinne mé mór an taide san Argentine fao sin. Máidir an caid an marachtaile a the in Lisbon, an máid an níos fearr na néirín? Well, cheapam go bhfuil an bíon níos fearr agus go bhfuil an aimseir fad níos fearr. So sin rud an bháin seo tá an tráhanna an seo agus tá siad anna gheard an chathair so sin úntach. An taobh eile cheapam go bhfuil an Gaeilge an seo an a lag go comparáid leis an Gaeilge san Éireann, well, tá 6 difriúil in isis ach... But you go méisiad mar a gear in the river wad? Well...